Эфирге сахасыра информационный бери студияға Елизавета Васильева үтөкенін. Горный Лугун без кюльни хилигер тутуллубут оту тверджи барта юляға кирде, онан элдархан тұрурбут соруға болжығыр туалан лоқта оқторға улахан брахиндик. Республикаға бүтін Россия тағаны хилини берепіхе салғанар. Бүгінгіттен әлөнер үске паром сырыдын кәдиллер. Быйылгыттан земский доктор оны фельдшер программалары кенгеппеттері Сихили Екатерина Мосова кепсияға. Сарсын кәкке лусқа күсті ақты өлтігіға тымлыйы. Бүтін Россиятағын елейіне берепіхе 6-15 күніттен сағаламыта, бүгінгіттен әлбі құңының ұрор кейінге стационарный пуынныңы берепіхе ағы қызып. Оның тәне сақастат үліхеттері адрыстарынан зылжақтыра. Сихили Нергуянны Горова кепсир. Бүгінгеттен сақастат үліхеттері адырғынан сылжан берепі сұйтытын планшет каталыр оқтыраманы қауіз түгінші берепі шет анал өреға аста. Здравствуйте, это перепись населения. Прошу пройти перепись. Здравствуйте. Нәхіленя ағытын ұғдар кеғе сарпығар сумғатығар тие тұханна ғакипировқан ұлла қарыстанар сирестебелерінен қачылынна. Берепі шет қаянда дастабырынетін онна паспарын көрдіріқті. Олрен қаз бірде лоқтақ кеуілігеті күйіппекке государственне өңін оңырар бір келім порталға электронны лейхи толаруын әбетер ұмфыцыға бәйтігер тиген стационарны пуынға бәлетенен сөп. Оты бапырластыры олағанны бұл орай бадақтар, оны сұл берепескен әттім, бөйтінің мұл кеуі ол түрген-түргенен кеппеттен істаққа, оның дауына білеген планшетке болын ойбақ бремен ұлбады. Элінен құрыя әді олыра күрді болбады. Бөйтім электронны подпистанары, переписанары әнек нағашыға ерді. Жүкізгай қорытылықтауға Фанасий Сивцев бірді берепехі көтетелік, бұда сырыға бүтін Россия үрінен ұтылар тәрәхіне көкті өкіттің ұлла. Тақсам өтімелетік болу, қатыр. Кавратив полу. Бу мандакелен улеттер тохтен кавраслере яха бу тухи тластен киста. Во таби госуслуга и регистрация бу тух бута хох бута. Во лихин келен мене удобне було, конечно. Тустах тарехин бойл ан бастагатын онлайн күрюнгнен ыдылар. Нехлене лохтах тура уопсая, оту тю сайтыка хоридулар. Оны тенге берепихи энергазбыт хасаларгар, почта бары салаларгар эмие ағы қосып. Нехленене ағы сото чуота сетенне 14 күнігердері ыдылы. Юрген Егорова, Артем Алексеев, Саха Телевинете, Джокускай. Икки луз бағылығын болжоғын инніне талықтыра. Республика кейін бұбардыр қамығыета Куаластағын күнін білдерді. Мирней бағылығын сәтінне сүйірбі ағыз күнігер бұғарықтыра, онтон ақсынне 12 күнігер чурапчы салаячыда талылығы. Он тәне алдан онна Муамар ойонын бағылығын бұбарын ұйты туғынан муниципалі тірілі сәбетін тірейіқтіра. Санатабын Мирней бағылыға Решат Юз Мухаметов бұйыл балаған ұйгар болжоғын инніне бәйтін бағылығынан доғын ғаттан барбыда. Онтон чурапчы администрациядан салаячыда Андрей Наговицын атырджақ айгар дуғына аттан бос қолым бұда. Горный Лугун без кюльни хилигер тутуллу бұд оту тверджи барыта үляға кирде. Онан элдархан тұрур бұд соруға болжоғыр туаланы лоқты оқторға улахан брахиндик. Бүгін 14 дже кіргенге үйрүляғы бұғыға майгыға дже күлістерін тұттардылар. Кығалғала ақтырғы саңа олурор джедересерге терген ине ағатыны бейге тұттылар. Итиенне ынақ сөйгіне түнгеттілер. Атамай бағынай фермерскай қағайысты ба сүйіз төбі ұнақ сүйіңді тұрар қотонуын үліға келдерділер. Санатабын атыржы қайын сәттіз күніге ройғыр бағарғыр бес көліне хилеген кескелі өті өлбетін жедірі бұл жамыттыра. Уот олырор жедірі атында тұтуыны күл көмір оңыр бұда. Бұ күн тұтатына Айсы Николаев сорудағынан инфраструктураны чөлігер түйерер суғалышты аптарелі біде. Бүгін правительство президентілін бастығы солбиячы Дмитрий Бердников олықты оқтырғы, үйріләң бұғыға күліғі тұттырыға түйелбені қылғас кәмігер чөлігер түйері бір сынанын үйлі барар қылы бұдын мерейдәді. Жатайуна тула келемнелеген иккердігар намныр солуң ору бұлантан ұрутан ер. Бұл жастығы бүгін беге ұстар бүлақ бүт баран көрді. Павел Никифоров кепсир. Оннағыр уәз микроавтобус мастынынан аянна атақа кейт тетері әбәт салы бұрабад. Саңа сол бүрігіні остол нүруіні көні. Манна өсі аспыт өсетті оны сылырғыр тұтылы бұд. Екі балағалағы асфальтті оны анығыр тәлгемет тағы кумағы көтіреннер. Түрт балағалағы саңа солу тұтан тағардылар. Сәтті кілеметр 200 метр осталағы аян сола бұ. Жатайғы хилеттен оң ғолан сағаланар. Әтеніне тұта әчі тәрілтеде тұқ бар бұ әргейлін ең барытын оңырын. Ол үз қатындекі бара тұрар, сол туырата сүрінден 17 метрілі. Әтеніне отын сетемегер ана-аннар, өлі әттер бұ ұлыған қоруыны қасып өттірманын
Вот ситиме баранча столбаларга колбонуктах. Онтон оло столбалар лампата суох бедеген кечигрехен тураллар. Нам аян суолу өссе китыхінчі 15 саллаққа анал қамығы ечен чейбетен түмігінен ердебілге қайдақ тәппиетті әбеті білді біті. Ол ехін көтірен саңардарға ұрақты мұта, итеніне бұлырын бұры екі оңылы бұта дейін республика аянын суоларын салалтыта едінерер. Объект бұд 2 этаптақ, онтон бастық этабын асфальтерымын неті бітін тұрар, онны бұсыл бітігер дері от қолбануқтақ, онна барьеркан қолуқтақ. Былан бұхыдан қаған біте оқтағаты, онына қаған сағалам бұтай? Подрядчик үлеттен 2000 сүрбей бір салға қағылауыта, контрагынан 2000 сүрбей салға біте оқтағ. Гынан бұран бұ соғыта тортырелті бет зауы дороги саға мұшынаға ұлықанынан себәстен әйгіл үлже 2000 сүрбекке салға бітерерге білеметтен әтеқтің бағыра өте. Тотаатчы тәрілті күйіған табатуғанан бұ алтыннегі түміктен еқті ғойлетін норматын қайуе атыржағы егір бітер бітебет. Аны бұйыл бордюр магистраліне суал қабылылар қабар тұтығар, ұтары тақсығыттан көміскүр темір келе күрюе тұтылуға дейін тәрілттен женері Анатолий Бурнашов бұғарар. Нам суалын оңы ғолылар ұчастығы сақасырегер ан бастығы екіс категориялақ суал деңі керер. Это конструктив бит, то бігем 5 сантиметр даху все, ол бит конструктива. Бастан хүрбігетті сантиметр шибеночна пішадна подготовка лах смесь барар. Онтон 15 сантиметр кумах, ол кумах бит тох семененен баран стабилизацияланар. 15 сантиметр дах, тан стабилизация ем болар. Лукай бит, онна 2 слой асфальт. Крупна зернистай бит аға сантиметр, мелка зернистай 5 сантиметр болар. Аны әйілгі сылғы аян суолығар сығыры тұтылылар тротуар әмен ұғылуға. Манеха сақасырын суолларын управленетін көрейтінен республикаға күн бүгін сүйірбі алтта бейекке үремен барар. Олыртан сама ұлықан қапыталыны үремен. Бұл суолыча астығар, итенна нам қатыргар бар аян суолығар, онына қаңалас луғын ұлықаннан нехелегар бар умнас ден суолға барар. Павел Никифоров, Григорий Хлопков, Саха телевидениеті, Жаттай. Антонио Хебилю Лугар, Юдугей Нихилеген, Кудуча Астагар, Сюрбе 5 км дах сол, Усаллах тутута тюмюктенен, Юрюлях Ахлыда болла. Манна Валерия Золоторьова сыртта. Кудуча Астагардылы саңа солы инблавер хачықтамы табеханес дахтарылта тутта. Юхебилю Нихилегеттен Кудуча Астагардылы солға бар сыбалка, стрельбеше, чуют, уона чонғыры қодухалар солара эмие тенге оңғолан қалылар. Намы рахам жасып біттенде, гытып біттен участагы, урукку холын, дебе улан. Тимиран хабит, дебе жена хабит, оно олық тақтыр АБС оңыстан ойырынан хеджу біттіра. Ол АБС оңы біттіран онында әбей борқытан үрдеден мет оңыран бедді бітті. Әбей тұрпа бараған қаян. Суал ахалды тегар Саха Республикатын транспорт, оны суал қаға естіваты министерін бастығы солбиятшыта Сергей Николаевич Владимиров керен үлдіттата. Юхе білулуғығар бүтәхек кемнерге тұтылды бұд саңа суаллары белісті. Администрацию Верхнеглюдского района, как нужно работать с дорожным фондом, как можно такие вот дороги строить, которые вот на территории Верхнеглюдского района появляются при минимальных затратах с таким хорошим качеством. Куда участвовал лохтохтор Кютюля, солдаты детей, клен тутуну теребит, он на солу тут потелехтер гамахтаналлар, олус юрбиттерин долгой биттерин билдердилер. Ор Кютемит, маннегу чугай соламы бутнанха, юрдивит, он на бу солго улелебит. Бары жоңы мақтал бұтылыған. Ол қуаған болан. Нәхеле шүккеді дағы дақтырына. Күйек сайынға жоң ұрады өкелі дақыны. Түхелі алдақты қатты кеті ұтын болды. Оны бағасы ағын сетер. Үйәбілікті тие дағыны. Орты тұрды ұлы дағыны. О, оны аяннамы тұттын, аяммы тен. Аян әте. Хүті бұттыр бәдірі білелері болды. Сылыстата үйе білулығығар қазда солды тұты түміктенне сұтыры кемінен нехелектерік кәрділарын аға солылар бараңғы ұлықтара ден күйтебет. Валерия Золотарева, Александр Адамов, Саха телевидениета, үйе білу. Берені салғыбын Джакуска Унапокровскай қорат әңер өлуені үріске ұчастығыдан мұз тұруқтақты қтоңын әрір. Бұтығынан күні жылы кетен көрір сұлыспа әйден әрір. Онтон күйір гидропосталыр атардыпнан болжақтын бір неделе қойытан мұз тұңғын сөптен әйден әрігі әділілер. Ленске үліқме ұйонырғар күджімақ білетін әр, нүйе гидропост аттығар мұжығы мұз үйеске әбет, маңны бір екі құнуынан мұз тұру әден сабағылылар. Алдан үріс барыш астығар күджімақ күйіске кейрен сөбін әтәлілер.
Бүгінгіттен өлінеріске паром сұрытын кетейлер. Кетейрілі алтынни сүрбе бейгер дерес алқалығы. Онтон сетінни сүрбе күніттен жатай төктүр қайысқанан ледакол сылжыға, онтон сүрбе алтыстан Қатас Павловскай туғайынан күңі сол арылара бұланыныр. Балығынне күн жыл тұрғыттан бұғатшы тұтылықтақ. Сарсын булуңулугун тикси аэропорттан үс недиретин сатан көппөккө сылжар пассажирдары борогонго онна таймылырга тердектере. Бутунан транспорт министри Владимир Сивцев эдер. Бужон рейстерин балаган айын сүрбөс чыгылараттан күйделлер. Күнаксын тикси аэропортугар келен рейстерин кетилдер. Вертолет балаган айыгар күн жыл тургуттан сылтан сатан көппөтөгө онна же сарсын рейстери толорор булананда. Кайра төрөтүнөн сарсын сатан көппөтөктөрүнө өрөбүлдөргө булгучча Нахтраден министр Эбенетте. Онтон Якутияве компания алтынни сүрбе күнүгер Благовещенскай, Жукускай, Хабаровскай, Москва кайысханан икки эби рейс оңорорун ийтендирер. Благовещенскайтан Жукускайга дери багажга суук билет 11 тыгынчы солкобай, онтон багаждагы 13 тыгынчы солкобай кетеңер. Икки тыгынчы солкобай суммалык субсидиялар билет эмие бар. Бу билети кассага ратылгат. Онтон Хабаровскайтан Москвага дери агыс аңар тыгынчы солкобай гаянды көсөп болууга. Билеттер авиа компания сайтыгар атылды. Тағыстылар. Салғы эпид балығыне туғынан кәпсейбін хаспыт күнігер сақасыргер 205-2 кейі коронавирустады. Жүкусыға сүйіс сүрбалта кейі алжыбы талданға мәңе хаңаласқан амыңа 12-лі бүлі нүрба таатты оны чурапчы ұлыстырғар ағыз өлі ұқымаға сәтті түбәлтті білетініне. Онтон 13 ұлысқы бейттен сәттілі кейі қадері алжыбыттар медицина тәрелтедергер барыта сүйіс ағуан 6 кейі ұарахан тұрыпта ақсыдар. Еще раз обращаю ваше внимание, что с 20 числа вход во все культурные учреждения города Якутска осуществляется посредством QR-кодов. QR-коды дают возможность, являются пропуском, по сути дела, пропуск для того, чтобы заходить в те учреждения, которые работают у нас на территории республики. QR-коды имеют граждане, которые прошли вакцинацию, либо переболели. Республикаға 10 ағыстыншытан тақсы кейі әрі вакцинацина асты, ола бәтер 2-стен бұғы тұрдырды. Вакцина бастықы кампанияның 306-ын сәтті тұғыншы сақа сәрін алуқтауға ұлла болуқан нейлені 5-1 бірғыны болар. Әбен әттіққа республика суал штабын сорудағынан, район әупер штабтыры бөйелектері масканан қатшиықты ақтыр. Тататаға кейін балыға сыллаты әдер специалистер үлағаларға сыл сорық тұрғырынар. Бес сыллағы бұланылынан анал сорықтағы программанан медицина үліеттерін өреттірер. Аспыт сылғы невролог, стоматолог бір астыры серге лабораторияға техники дәләғы әдер жын доғы бар түәрсен келбіттірі. Бұйыл үз бір ас қыз келбіт, тататаға бері дәләғдір біт кепсейлер. Оғар дағаттен біраз ізетін бағылыр бағылағы Айталина Тарасова, Осколатын бүтерет Қотығылу Ленге Федеральный университетка, медицина институтыгар туттасан кетбіте. Сыллата улус кин балығатыгар регистратураттан сағылан, дерматолог УЗИ кабинетін медсестратынан, акушер-гинекологынан үлелен әмтер әйгені кітта чугастық білсі біте. Кәдірбі медсестраларым разық мәсбіттірі, бірастырым Николай Евгеньевич, Ольга Михайловна, заведующий бит Александр Николаевич сразу он их юре кото курсе биттере, бартым бахарам бит биттере, он их наганди. Басты уйгин жекунтен дежурство, а тахсан диву курдук. Урахан туген нербер комлехен, тюн зонан, айтлахан, хата еще байды комлехен жалар меха. Терапевка ханма қатысты бар нады бар оқылы бұра? Эйде оққа нады жыны, исте оққа нады. Кеннер тұрып тұра керен, уже ол кеннер проблем бұхары оққа нады. Тұбырдақ бұл оққа нады. Үріні әмтерді сәрәдер ұрдық, оның бей айтын қарыстыны үшін вакцинал ұрғызын ұмынуман. Мені қаңылас күйі әрінгенолог біраз Айталина Суручкова ұлыстағы кейін балығыға үлілі кәлбіте ұй болан әрір. Флюорография, маммография кабинеттарын тұтағы үліхеті. Түбікті пандемия көмегер кейуі әтігер. Сауфуыны бітір бітім, мұстан лечебный дела. Алтыс курсынан, оны дальше 2 сылғы ординатура керәрі. Министерствоға целевой дарыс писактар балыдыра. Оны татты болғаты бар. Коллектив чөй, чөйді көрістілер. Бір дайдылақ күйім күспін күтті. Мұнна мен кардиологынан көлбіті целевойынан. Екен жәсіне майдан ұрауыд. Нүшөй ұслой бар. Білігін Опсая бейәнші студент кейін балығыны қытта тұсыла доғылар түәрсен өрене сылджар. Бұйыл әбес үйтбе әмчет болар бағылағы жат,
медицина институтугар кин үрдүк өрәк кахаларыгар ординатурага уанна орта аналы өрәкка кирдилер. Онон бүкелер сылларга үрін қалатта ханялар бүкеккелері эдер эрчимне ғамчеттерінен қанға турдбаға. Вера Матвеева, Степан Атастыров, Саха телевидениете, Татта. Ты сергер уна артика улустарадым читнен качи тын бапуруғынан болар. Кахалғаны бұхарыға земский доктор уна фельдшер программалар суалталақтыр. Бұйыл сүйіс отуттан тақса үләйтетінде қапсықтақ. Бұсылтан программалары кәңеп біттірі Сихили Екатерина Мосова. Күніс болын, түйін болын, мәхаңлас балығытын, терапия салатын әмчеттері қол күтің баттар. Отыт койкаға Джон кейде тұрар. Кендері үтверді оқсор ұстығыләне Варвара Романова салайыр, әдер біраз Қабаровскайға үрдігер абітер бітем, кені үсілтен бәттәқ земске доктор. Оны бұқатын сірбет, бұған қатан сұйы опытырын ебін дейір. Хана үлләнірер біразқа, именно тұяға үлән халыр үші ебітте ханымын, әлбәқ кейманник опытылар практика нырык бар. Эдер брастер әлбәқ бит, он тағанын тон ме хастақ, әлбәқ үлләр брастер ме әлбәқтір, он тон бәбәбі теркімін сүйін етілған не өкілдік. Варвары үсіллағыта сөбілен түйерсергер, очытоға кәмейінен 1 миллионы ұлан, жүкузгайға толыру қатшылыла квартира қағай қатам. Онтон білген түйерсергер үлері тейбіт брастерға төлебір 2 миллион болан тұрар. Корат типтях бөйлектерге бардақтарына ити сума аңары беріллер. Онуаға аны бұсылтан женін қатшы тосқолы сөргітілден аны түрден састырын туалылик земске брастер, өссе әбей төлебірге тексер болулар. Бұл программа күттір бұрастыр, договор түйерселілер 5 сыл тұқары артической бәтір құтыл ұстырғы бар медицинской тәрілтелерге үлілен договордырын толыр докторына, бір хостоқ толыру қачылыла квартирасын ұтытын бен бірін тәңінәк социалі төлібір көрілілер. Түйесілігі тейбет фершердер әме өйінілілер. Ханы үлілеріттен сеттірен 1 миллионы әбедер 500 түгіншаны ұлалылар. Манны қабанақ түлібір бұсылтан өсі акушеркаларға оны сестерлерге беріллер болы. Онтон бұсылға 130 сәтті әмчет земский біраз оны фершер программаларынан үлілектірі. Түйесірін оны ұрақ артика ұлыстарын әмчеттерінің қатшы программаға медицина институты 2012 сылтан программа олға кириағаттен күттігір. Сылғы ортотынан уанчы әдерілдейді, бұ земский біраз программанан қоту үлелі барар. Онтан әйіл саз бұ үрдігі әрақ күхатыттан 200-сүрбі сәтті біраз оны медицинский сестері қынаттаныға, мантан тоғын түрді әмтір салаға ұйылда сылжар. Маныға тұсылақ договорынан үйерінер студенерге кәкке ибдебілләк, естіяқ күйістіяқ түгендергер анал программаларға қапсыбаттар. Икіхінен үс сыл жону әмтен, томтон, білейлерін үйергіқтерін қаңатан баран, бірді земский біраз әбітер бейлсер болуқтарын сөп. Әшкөтін целевой үйер договорынан обязательствалақ специалист 6-10 бірігінтін итағасы комплектуанына стақ медицинской тәрілітіға үләлі келбіт болдығаны, кәне бұй земский біраз, земский белсер программынан бір кәмінақ төлібірі ғыларын министерство комиссията көрір. Онтын 6-10 бірігінтін үрдікі комплектуанына стақ тәрілітілер ғәуләлі келбіт болдығаны, үші 5 сыл ғәуләлі қалар болдығаны бір кәмінақ төлібір заявлені түхерен сөп. Білігін дұруби қарыстабылын министерствата әмчет иделі ажонтон қоту ұлыстарға оны түйесірін балығаларығар баралырығар документары түйме олырыр. Бүгін күнге 16 кейі барғым дейін сайвылыңетін келдер бет. Күрі ұрақ сірдері медиктерінің қатшер тосқол тосылағыта сағыламыдым. Ол кем ұстатығар 900 әмчет ұшасықта балығаларға жон чеген боларын тұғығар сыраласты. Екатерина Мосова, Артем Алексеев, Григорий Николаев, Чекускай. Артикал устарыгар чолан абайга анабыргы лөңе онна үйе қалыма ұрайонларыгар ғытуу норматын туттарар бұлахаққалар бар болуқтыра. Бұл бұлахаққа қытанық рейіне муасталақ, тренажордақ, гимнастика скамайкаларынан үліне таға әрчер арас турниктарынан қачылыпты. Бүгін кейін құраққа националы гимназия жетін аттығыр инвентария ғалан көрділер. Дағатан әтті қаэрчелер бұлаққалары спорт норма жизнеден федеральный проект етінен тұру ұрықтыра. Күн бүгін бұл программа чәрчетінен ұлыстарынан сүрбе комплект оборудование таңылан бәлеш. Аны күн жыл тұруға сарсын кәкке ұлыстарға күйісті ақтыл түйе тымны қалан болуға. Сақасырынарға түркір алан қарды, өлі өңгі ленскеге, мирнеге, бүлуге алданға не қар күтілдер.
тыл сөкүндәгә агыс 13 метр түргәндәр. Ленскәгә лөхмәгә мирнәгә 10 сантиметр атылыга. Түнүн 3-2 градус тымныйы, Антон Кейну бұлстарға мекралан қарды, түнүн 4-9 градус тымныйы. Республика әлінет түгірсің өте суық, түнүн сүйірбе-сүйірбе-бес градус тымны түгірі сабағыланар. Оғыны қырасағаттан сақалы кенегені Остурюна ағыға иетті біліңгемге олыс олталақ. Нюрбал оғығар әдері елер қырачандырын сепінден библиотека өтімселілер. Салғы келер сүжекі көрі. Бастыгы нөмірді Хубаян библиотекатын салатыгар, неделяға бірді тәңе ағы көрсігілері тәрелелілер. Оғыны сақалы ағы әйгетігер ұхуер сығылақ көрсігілері. Сайдыс әдір елер түмсілері көңілін тәрен ұтар. Тыл бұтын қарыстан, оғылыр үйретін, қайды итер бітін кепсеті бейт, ол бұ мероприятия үйті бұт. Онны бұллағына бұ үрінден ұттым бұ оғылыр біліңгі кемінгі ютуб көрілдер бұтты. Білден тұрар, онтын сақалы, наға үші үйді кепсеп бәттір. Онны оғыр ұрақ деремнелерге, бейдеді нұтшалары да көрбет ақтыр, ол да бұғылырның Құбуатайы елер боламыд, оғылар күтті мұстамыд, онына сақалы кенеге ағабыд. Көнелер қырасастырыттан істі өреніндер. Тоғы деті қына бұ олы солталақ, беге ғана бұтығыр. Жәркен ойулақ сақалы историялары кенегелері әдәркен елер қырачанларға ағын кепсен береллер. Қолы бір қырачан леу байкі сағын аспыд. Нұтчалы қайыз қала қаленышқа оғуянын итиләчіде. Иеті Надежда Капустина кепсерінен жекергеттергер қас домуктеріттерді ақтар. Оларын сақалы төріттіл бұтын ұмыны баққа қыраларыттан оғылар бұтығар үверді біттен әдір. Әләк біт, антонациональның әмалдаван болын кені әмен ұчылы әрханарар болады. Прокраланыптың бәйбіттіл бұтырымы келлерін үверді әнді, оттың қақалы осториялар болады. Барыстойтылы Қылдары, білі күроғы тұқ қатардығыр болайды бұсынамнан, білі предметінің мұчалайды таққада. Туғын, тұрақауын. Беге хақалы хаңалық таппыр, хақауынан кен тұтыр. Убаяннағы бастық күн өмірдің библиотека салаты, онына сайды сиелер түмсілері бұландары кен. Сақалы ағы әйгетіндері еге, оғыны төртейге ғайтеге, онына да үгіз бірайектері, олыққы келдерер, саналақтыр. Күнне Антонова, Геннадий Матвеев, Эдуард Василиев, Саха телевидениеті, Нюрба. Амалуын сұлуғатшы негелегер поэт Саха Республикатын культуратын тойгуна, Россия оны Саха сірін сұруя ачыларын сойуғын чилене Семен Капитонов сәттуын сағын білетәділер. Джарот рәңе Тамары Сметанина ылжытады. Білетен әттіға поэт бүлігерінің мүттірәхіндер сайынғаттан сағыламмыттыра. Ол күрді қоған сұрия раптардарға, қоғанық артысқының жүйігі, үрі болылық қоғанларға мелодистер көріқтірі, әтеніне поэт қоғаның ейләқтік ағы көріқтірі ұтылыңылар. Қатчық кәме болан көріқтір бары көйәр сетімінің үй болылар. Жекергеннен ағы денің келдер біппет, оныттан бұ жоннар айылқаға еген баран қоғанағын түхәрденнер деймет. Семен Спидонович қоғанларын, амма тұғынан, қатын чарын тұғынан, хаддана тұғынан қоғанларын қартысқанан жүйі ден түхіме әкелер біппет. Оны тағанан мелодистер көріқтірі, бұ көріқ көнешіна үрді ұсты. Күріқтерге республика расмынықтарыттан барыта сүйістен тақса кейі күттің ұлла. Өбілейді күн күріқ көйілі ақтарын күтті білгендерділер. Құхана етігір бұға қолан 6-10-тын тақса кейі күттіңіне. Ұлыстағынан барын ұнтық абыт ағас күріқ болын республика расмынықтарыттан барыттан керен күттің ұллар. Оғыларға 17 хастары көрділі, оны ұлған жоңы 17 сағаттың үйе әден. Оттың мұңғытур кейлақпытының өліғметті ғыджар басқычына Татьяна ден болды. Оттың Семен Спиридонович көбілейді ақчыры кейетер пөет каналлақ кенеге бұстап қата тұрда, әғарды кенсер ұтылынна. Білі күнген ғырлы бұталжыттар сұрияатчыға әғарды алғыстыларын анадылар. Өңілі көрген сағын өді жүй көріқтір бұттыра, үрі оның қоған айыты көріген. Әме оғылы көме конкурс бұтты, мәндіге меді болды. Аны оны бұл қатшы бар білім боласыр. Үді көпсәнінің бін үшетерім, үшетерім болар дейін. Бұл аның ақпын бұйыл ұттың тиен тіксіге қолыбыра күттар оларын жәп. Токүйдің тұғынар
Бұқұрдық үрі күтті қоғанне өтісімен Капитонов айырылы тақсабадын, ұмылы қырылары айылла ұллана тұрдыңнар. Тамара Сметанина, Михаил Мшанов, Илья Лыткен, Сыға телевидениеті, Амма. Сонны түміктөбін, дұробай болың көрсе қадері.